Tuʻatoto te mau motu, tō Tahiti nei, fāriʻi anaʻe mai te hei nō te here, te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō nei. E hiʻo anaʻe i teie nei tā tātou mau upoʻo parau rarahi i tāpeʻahia mai nō teie veʻa. Tē ʻimi nei ʻoutou e faʻaʻore i te puhipuhi i te ʻavaʻava, te tumu atoʻa ia teie mahana haʻapaeraʻa i te ʻavaʻava ʻati tiʻa aʻe te ao nei tāpurahia nō teie mahana. I Pōrīnetia nei, numerahia 70,000 feiā puhipuhi ʻavaʻava, i au i te mau numeraraʻa hopeʻa roa, 41 i niʻa i te hānere o rātou, mai te 18 e tae atu te 75 o te matahiti, tē puhipuhi ra te ʻavaʻava. ʻĀra i tā tātou mau tamariʻi i mua i te mau hōhoʻa faufau e ʻitehia ra i niʻa i te mau tahua natirara, i au i te tahi mau tītorotororaʻa o tē ravehia nei te pū hiʻopoʻaraʻa i te mau haʻapurororaʻa atoʻa, mai te ʻāfata teata ʻaore rā te natirara, te ARCOM, hau 50 i niʻa i te hānere, i ʻitehia e mau tamariʻi mai te 12 tae atu i te 13 o te matahiti, e mātaʻitaʻi rahi ra i taua mau hōhoʻa ra. Pēni i te mau patu, te fāia nō te faʻanahoraʻa 6U, i teie mau hepetoma i haerehia mai, te mau nohoraʻa tōtiare nō Paea, tē fānaʻo i te mau rahuʻa pēni hōhoʻa. E nō te faʻananea atu ā i teie tumu parau nā tātou e fāriʻi roa mai tā tātou nei manihini nō teie veʻa, ia Allen Salmon, mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Paea, e tiʻa atoʻa ra i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tā tātou e fāriʻi mai, ʻāraʻuaʻe. E te pō hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō Kauehi Tuaiva, tamahine nō te fenua nei, haere ra i te haʻapiʻiraʻa i te ʻoire nō Seoul, ʻa hau piti matahiti i teie nei, e tae noa atu ia Gina Kim, vahine haʻapiʻi ʻori Tahiti, tā tātou e hiʻo mai i te pae hopeʻa nō teie veʻa. Hoa here mā, nō te ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei veʻa nō teie pō, e mahana teie ʻati tiʻa aʻe te ao nei i anihia te feiā puhipuhi ʻavaʻava e haʻapae. I Pōrīnetia nei, mai teie tā tātou e ʻite nei, tei ʻōhia 70 i niʻa i te hānere, te rahiraʻa taʻata puhipuhi ʻavaʻava. E au te tahi mau tuatāpaparaʻa o tei ravehia, ʻitehia 41 i niʻa i te hānere o rātou, mai te 18 o te matahiti tae roa atu hau 70 matahiti. Fārereihia atu vetahi o rātou e Lorenzo Marama, te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Laura Shinto. ʻA hiʻo mai. I au i te mau nūmera pūharahia i te pū faʻatereraʻa o te ea, 41 i niʻa i te hānere o te nūnaʻa, mai te 18 haere atu i te 65 matahiti, e puhipuhi ra i te ʻavaʻava. Mai te matahiti 2000 heʻe mai ai i te matahiti 2020 ra, ʻua maraʻa te feiā maʻi nō te ʻohipa puhipuhi ʻavaʻava i niʻa i te faito 70 i niʻa i te hānere. Teie ra tau, tē hoʻo atoʻahia ra te mau ʻavaʻava uira, tē parauhia ra ē nō te faʻaea i te puhipuhi. E rāveʻa faʻaranataeraʻa atoʻa teie nō te ʻohipa puhipuhiraʻa i te ʻavaʻava. Tē vai ra hoʻi te mau ʻavaʻava tāuirahia nō te faʻaea roa i te ʻohipa puhipuhi ʻavaʻava, teie nei rā, tē vai ra te mau faito taʻa ʻē o terā e terā ʻavaʻava tāuira. ʻIa pāpū maitaʻi ia ʻoutou, mai te peu puhipuhi ʻoutou hōʻē noa, te auraʻa ra, tē puhipuhi ra ia ʻoutou 25 ʻavaʻava hoʻi paʻi mai tei mātaunohia hoʻi. Hōʻē noa ia. Tē ʻitehia ra ē, e ʻere te uʻi ʻāpī i te ʻaranatae roa i te ʻohipa puhipuhi ʻavaʻava, tē vai ra hoʻi vaha. Te rahiraʻa i fārereihia atu e mātou i teie poʻipoʻi nei, ʻua ʻite hoʻi rātou i te ʻino e roaʻa mai, e ʻino te ea, e pau te moni, e riri atoʻa tō rātou metua ʻia puhipuhi rātou. C'est cher, on va se le dire, 1500 par semaine, voilà. Et puis même, c'est pas bon pour la santé et tout. Donc non. Je pense que c'est un truc pas très top pour la population. Je pense, hein. Déjà, je suis sportif et du coup, ben, je trouve que ça, ben, c'est pas bien pour ma pratique sportive. J'ai déjà essayé, mais non, je fais plus. Pourquoi ? Bah, ça m'a jamais vraiment intéressé. Et autour de toi, est-ce que tu connais des jeunes qui fument ? Oui, beaucoup. Pourquoi tu choisis de pas fumer ? Parce que sinon mes parents vont me, on va dire, rosser, comme mon papa. E 20 rahiraʻa maʻi taʻa ʻē te tahi e te tahi e faʻatupuhia e te ʻavaʻava. Nō reira, tē piʻi nei te faʻatereraʻa o te ea i te feiā puhipuhi, tē faʻatupu nei ʻoia i tāna ʻāvaʻe haʻapaeraʻa i te puhipuhi ʻavaʻava mai te mahana mātāmua nō Tiurai, e tae roa atu i te 31 nō Tiurai i muri nei. E te parau peʻapeʻa, i au i te tahi mau tītorotororaʻa o tei ravehia i te pū a te ARCOM, e pū teie e hiʻopoʻa nei i te mau ʻohipa haʻapurorohia ra i roto i te mau ʻāfata teata ānei, ʻaore rā i niʻa i te tahua natirara, ʻua ʻitehia te rahi noa atu ra tā tātou mau tamariʻi e mātaʻitaʻi nei te mau hōhoʻa faufau i niʻa i te tahua natirara. Teie iho ā rā mau tamariʻi mai te faito 12 e 13 matahiti, nā roto atoʻa rā ia i tā rātou mau niuniu ʻāfaʻifaʻi. Tumu parau teie o tei tītorotorohia mai nō tātou e Carmen Doom, teie mai rā te mau hōhoʻa e tāvirihia e Jérôme Lee. E hia matahiti tō ʻoe pataraʻa i te natirara? 13 matahiti. Mea au nā ʻoe? Et alors, t'aimes bien ? Non, là, je fume plus. ʻAita rā ʻua haere faʻahou ra i niʻa iho, nā mua aʻe, mea haere noa te faʻaʻārearea. Avant, oui, ça nous faisait rire, mais maintenant, je pense que c'est I mūtaʻa ra, mea ʻārearea roa, teie nei, mea tātā roa nō te feiā ʻāpī, te tamariʻi noa ra hoʻi. ʻUa mātau iāʻu, 11 noa matahiti, ʻua mātaʻitaʻi aʻena. 11 ans, et qui ont déjà regardé et tout. Je vois vraiment pas. E ʻere roa atu i te mea faufaʻa, te tumu ïa vau e ʻore e haere e mātaʻitaʻi terā mau hōhoʻa. E aha ïa te hiʻoraʻa nō vetahi o te mau metua? E rave mau vini. Aha atu ai? E rave pauroa, e mea pauroa, tāpeʻa. E aha tā ʻoe e aʻoraʻa ia rātou? ʻIa mātaʻitaʻi terā mea. Nō te aha? ʻIa ʻāpere, e ʻino paʻi te oraraʻa. ʻIno roa te oraraʻa i te mea te tamariʻi riʻi noa ra ʻua haʻamata, nāhea ïa, ʻia pāruru i te huru fifi tei riro ei hiʻoraʻa ʻē roa ʻia ʻāpiti te tāne i te vahine. ʻIa anihia mai tō ʻoe matahiti i roto i te natireva, e roaʻa noa ʻia haʻavare atu. ʻAita e tāʻotiʻaraʻa tō te mau hōhoʻa faufau e haʻapararehia i roto i te roro uira. Nō vetahi, ʻua riro roa ei maʻi. ʻOhipa rahi tō te mau metua i te autāraʻa teie huru hōpoiʻa, e horo ïa i te fare tamahau. L'irruption de ces sites pornographiques. E mea peʻapeʻa roa nō te roro o te tamariʻi, te mau hōhoʻa faufau e haʻapararehia i roto i te roro uira. Mea tātā roa nō te feiā ʻāpī roa, tē faʻaʻite ra te huru hōhoʻa, i niʻa i te ʻōuʻaraʻa te tāne e te vahine. ʻAore reʻa here i rotopū i nā tino toʻopiti, ʻaita e faʻaʻite ra i te herehereraʻa, ʻua here te tāne i tāna vahine, tei riro ei faʻahuru-ʻē-raʻa i tōna tupuraʻa taʻata. Te pae iho ā rā o te here e ʻōtuʻi ai te māfatu. I teie matahiti, 1200 rahiraʻa tamariʻi e taureʻareʻa i fārereihia e te mau rauti tōtiare nō te fare tamahau. ʻEiaha tō rātou feruriraʻa ʻia peipei ʻino roa, ʻeiaha noa i te mau hōhoʻa faufaʻa ʻore, i te puʻe hora atoʻa e faʻaea tāmauhia i niʻa i te mātini natirara. E te faʻaarahia ra nō te mau metua, mai te peu tē vai ra te mau tamariʻi ʻo tē topa i roto i te huru tāfifiraʻa, e nehenehe atoʻa ʻoutou e haere i te fare tamahau, nō te haereraʻa e fārerei i te tahi mau taute ʻaravihi, nō tā ʻoutou mau tamariʻi, mea tāmoni ʻore teie nei faʻanahoraʻa. I te pae nō te ture, hōʻē noa hepetoma i muri mai te faʻaotiraʻa a te tiripuna horo faʻahouraʻa e faʻatiʻa mai te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata e faʻahapahia ana i roto i te ʻohipa Te Reo o te Fana, ʻia, i roto i te faʻaotiraʻa o tei ravehia i te mahana i te piha a te ʻauhā ture, e ʻāfaʻi roa teie ʻohipa i mua i te aro o te tiripuna haʻaparariraʻa nō Pari, e i tōna pae, nā roto i te hōʻē ʻepitetore, tē faʻaʻite nei Thibaut Millet, te tahi atoʻa o te pāruru o Oscar Temaru, e tē hinaʻaro nei te ture e faʻahaʻiriʻiri roa i te roʻo o te peretiteni o te tāvini huiraʻatira, e tē haʻapāpū ra te reira, e tē hinaʻaro ra rātou e faʻariro roa i teie nei haʻavāraʻa, e haʻavāraʻa poritita, te reo ïa nō te pāruru o Oscar Temaru. Taui roa tātou i te tumu parau, i te 27 nō tiunu i muri nei e tupu ai te māʻitiraʻa faʻaʻāpīraʻa i te mau tiʻa, rātou tē pārahi atu i roto i te tōmite faʻatere nō te piha mātūtū tiʻarau e matauʻi, ʻaore rā i te piha tāpihoʻoraʻa tauihaʻa. 5 matahiti i teie nei, hōʻē noa tāpura i horo, i teie rā haereraʻa e toru tāpura e horo ra. Tumu parau teie ʻo tē haʻapāpūhia mai e Laina Tetuanui i te mau hōhoʻa e tāvirihia mai e Marcel Bono. Teie taua mau tiʻa toʻotoru atoʻa ra, Stéphane Chinloy, peretiteni nō te piha tāpihoʻo e tāpihaʻaraʻa tauihaʻa, Jean-Paul Tuaiva, fatu taiete, Kellen Asimox, faʻatere nō te hōʻē taiete pāruru. Teie te toruraʻa o te taime ʻa horo ai ʻo Stéphane Chinloy i niʻa i teie tiʻaraʻa, rave rahi mau tuhaʻa ʻohipa o tāna i haʻamau mai, mā te ʻore e haʻamoʻe te puʻe tautovi. Tē tiʻaturi nei ʻoia e māʻiti te rahiraʻa o te feiā patana i tāna tāpura. ʻUa ʻite tātou nā tō Tovi e nehenehe e parau piha tāpihoʻoraʻa, ʻua turu ʻōna ʻaita e nehenehe tāʻu i ʻite e fea tauatini taiete, ʻaita hōʻē ʻimiraʻa faufaʻa faʻahou, e ʻua fānaʻo, nā tō fānaʻoraʻa pauroa nō taiete nō Pōrīnetia, ʻua 125 milia faufaʻa tei roaʻa mai. I tōna pae, tē horo atoʻa nei ʻo Jean-Paul Tuaiva. ʻUa riro na ʻoia ei mero nō te pū tāpihoʻo e tāpihaʻaraʻa tauihaʻa i te matahiti 2009, haere atu i te matahiti 2018 ra, e 9 matahiti i te maoro. I tōna reo, ʻaita hōʻē aʻe ʻohipa i nuʻu noa aʻe. ʻAita i taui. ʻUa ʻōtuhue mai te mea, mau ʻohipa e vai nei te piha tāpihoʻo ra, ʻaita i taui. Terā te vāhi tā mātou e manaʻo nei i teie mahana, te reira atoʻa te tumu mātou hinaʻaro e haʻamau teie tāpura, nō te mea, ʻaita i taui, e mea rahi te mau ʻohipa, ʻaita, tē vai ra faʻahou te mau fifi rahi tā te mea feiā fatu ʻohipa e ʻite nei i teie mahana. ʻĀreʻa nō Kelly Asin Mox, ʻia faʻaʻāpīhia te faʻatereraʻa e tiʻa ai, ʻia tuʻuhia mai te mau mata ʻāpī, e hiʻoraʻa ʻāpī atoʻa ia. Te manaʻonaʻoraʻa rahi, e faʻaʻōhie i te haʻamauraʻa i te hōʻē taiete, nā te reira e faʻahotu te tereraʻa faufaʻa i te fenua nei. Tītauhia ʻia ʻōhie noa te faʻatupuraʻa ʻohipa i Pōrīnetia nei, nō reira i haʻamauhia ai te hōʻē piha tāpihoʻo e tāpihaʻaraʻa tauihaʻa, tītau-atoʻa-hia e ʻāpeʻe i te mau fatu taiete rātou e ʻōpua nei e haʻamau i tā rātou taiete. Matahiti 2018 ra, e 6000 anaʻe mau taʻata pātana tei haere atu e māʻiti. I teie haereraʻa, tē tiʻaturihia nei i niʻa i nā reo 30,000 feiā pātana e vai nei ʻati aʻe ia Pōrīnetia, e haere atu rātou e māʻiti. Te uiraʻa, e tupu atoʻa nei te taui i te piha tāpihoʻo e tāpihaʻaraʻa tauihaʻa, pāhonoraʻa i te 27 nō tiunu i muri nei. Terā te pāpūraʻa ia tātou e māʻitiraʻa teie faʻaʻāpīraʻa i te tōmite faʻatere a te piha tāpihoʻoraʻa e tāpihaʻaraʻa tauihaʻa nō te fenua nei. Hepetoma nō te pēni faʻanehenehe-roa-raʻa i te mau patu nō te mau fare tōtiare e vai nei i Paea, ʻohipa tei manuia maitaʻi maoti atoʻa te faʻanahoraʻa o Nuʻu, paʻepaʻehia te reira i te pū o te nohoraʻa a te hau fenua, te OPH e te ʻoire atoʻa hoʻi nō Paea, te ivaraʻa teie te taime i teie faʻanahoraʻa o Nuʻu i faʻatupuhia ai i te fenua nei, i te pae avatea nei, ʻua ʻāvarihia teie nei ia mau patu fare nohoraʻa tei ʻāvarihia, nō te faʻananea i tā tātou tumu parau, e fāriʻi roa mai tā tātou nei manihini nō te pō, ia Allen Salmon. Allen, ʻia ora na. E, ʻia ora na Belinda, e, ʻia ora na te nūnaʻa e mātaʻitaʻi nei ia tāua i te pō. ʻA tahi rā te ʻoire nō Paea e fānaʻo ai teie faʻanahoraʻa pēni-roa-raʻa i te mau patu fare nohoraʻa tōtiare? E, ʻa tahi nei ia. E ʻohipa i tupu ai mai terā i roto i tō tātou ʻoire nō Paea. E ʻua mātaʻitaʻi aʻena tātou i te mau hōhoʻa pēni i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete, mea nehenehe mau. E, nō te reira mātou i manaʻo ai, e faʻahaere atoʻa te reira ʻohipa i roto i tō tātou ʻoire nō Paea. Rāveʻa terā nō te faʻaneheneheraʻa i te mau fare, e aha te manaʻo o te feiā e noho ra i roto i te mau nohoraʻa tōtiare? ʻUa fāriʻi maitaʻi rātou? Tē vai ra hoʻi te fāriʻi, tē vai ra hoʻi te fifi riʻi, terā rā, ʻua ʻimi mātou te rāveʻa ʻia tūʻati maitaʻi mai te huiraʻatira i niʻa iho i teie ʻohipa faʻaneheneheraʻa i te ʻoire. ʻUa faʻatupu mātou i te tahi fārereiraʻa nō terā ʻāroa, terā ʻāroa, e haere tuatāpapa, haʻamāramarama, e nō te iho hoʻi te tumu parau tano e ravehia i niʻa iho i teie mau papaʻi. Nā vai māʻiti te mau hōhoʻa, ʻaore rā te mau tumu parau, te mau ʻū, nā te ʻoire, ʻaore rā nā te mau rahuʻa i haere mai e pēni? E, nā te ʻoire hoʻi i hōroʻa atu i te tahi mau manaʻo. Terā rā, ʻua faʻaroʻo atoʻa mātou i tō rātou manaʻo. ʻUa fārerei mātou ia rātou, e aha tō ʻoutou manaʻo i teie tumu parau, e ʻua tae mai te faʻatere haʻapiʻiraʻa nō Maraʻa, e te peretiteni nō te mau metua, e ʻua tupu mai te tāparauraʻa, ʻua tūʻati i niʻa iho i te tumu parau nō Matariki. Terā te tahi mea faʻahiahia. Te auraʻa rā, Allen, tē vai ra te tahi mau fare nohoraʻa tōtiare i Paea i tītauhia e faʻanehenehe atoʻa mai tei ravehia? E, tē vai ra hoʻi ia, tē vai ra hoʻi ia. E, tē vai atoʻa ra te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa, tē hiʻo ra tātou i teie collège nō Paea. ʻUa tahito riʻi atoʻa hoʻi, e mea maitaʻi paha e faʻahaere atoʻa i te reira ʻohipa i niʻa iho i te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa, e. Terā roa, terā rā te moni nō tā tātou e faʻaineine, nō te mea, i te ʻere mea haere noa mai ai te ʻaufauраʻa, e. Nā te ʻoire te mau haʻamāuʻaraʻa? Nā te ʻoire i rave mai te haʻamāuʻaraʻa nō te fare haʻapiʻiraʻa, nō te mea mātou i te fatu nō te fare haʻapiʻiraʻa. E teie nohoraʻa tōtiare, lotissement Tihoni, nā mātou atoʻa i amo, terā lotissement Pōfatu, nā te OPH hoʻi ia i amo mai te haʻamāuʻaraʻa, e. Faʻahiti ihora ʻoe te parau nō te oraraʻa haʻapiʻiraʻa, ʻo ʻoe atoʻa te mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i roto i te ʻoire nō Paea, nā ʻoe i tiʻaʻau i te parau o te haʻapiʻiraʻa i teie mahana, ʻua ʻitehia te faʻanahoraʻa atoʻa tā ʻoutou i rave nō te haʻamāuruururaʻa i te mau tamariʻi? E, mai te matahiti mana mai e mātou i Paea, ʻUa tuʻu vau i te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻeiaha paʻi tātou e hiʻo noa i te mau tamariʻi e mātāmua roa roto i te fare haʻapiʻiraʻa, rātou te premier de la classe, hein. ʻAita, hiʻo atoʻa na tātou i te tahi mau tamariʻi, noa atu tō rātou oraraʻa fifi, tē faʻaitoito noa ra rātou e tē noaʻa atoʻa ra te tahi nūmera maitaʻi ia rātou. Nō reira mātou i faʻahaere ai te ʻōpuaraʻa Tama Toa, Tama Toa, l'enfant héros. Teie ia tama tei faʻaitoito i roto i tāna ʻohipa faʻahaʻapiʻiraʻa, e tei tūtava, ʻere hōʻē noa mahana, i te matahiti taʻatoʻa. Terā ia. Māuruuru maitaʻi ia tāvana nō teie mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie ia mahana pae i muri nei e tupu ai te ʻōpereraʻa rahi nō teie mau tamariʻi Tama Toa nō Paea. E i te pō nei, muri noa aʻe i tā tātou nei veʻa reo farāni, faʻaarahia atu ra tātou. Tā tātou ia faʻanahoraʻa vevo, i teie pō e hiʻo mai tātou i te tahi hōhoʻa i tāvirihia nei Pitcairn. Pitcairn, fenua atoʻa teie ʻo tē terehia e te pahi ra Aranui, nō tōna tere mātāmua, haʻafaufaʻa mai Jacques D'Amour rāua Inacio Raveʻino, te huru o te oraraʻa i niʻa i teie fenua, ʻa piri atu ia Rapa Nui, muri noa aʻe i tā tātou veʻa reo farāni. Te tahi parau atoʻa tā tātou hiʻo mai i teie pō, i te rururaʻa rahi i tupu nei i te fenua Korea, i te ʻoire nō Seoul, ʻua haʻapāpū te peretiteni nō te fenua Moetai Brotherson i tōna manaʻo ʻia haʻapūai faʻahou i te tāpihoʻoraʻa i rotopū i te fenua Korea, e ia Pōrīnetia Farāni, i te pae atoʻa hoʻi nō te oraraʻa haʻapiʻiraʻa, te mau tauihaʻa, e te mau peu tumu atoʻa. E i roto i te hiʻoraʻa, ʻua fārerei atu ʻo Lucille Guichet, e piti vahine nō te fenua nei, hōʻē, ʻo Gina Kim, vahine haʻapiʻi ʻori Tahiti, e tae noa atu ia Kauehi Tuaiva, piahi i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa teitei nō te pae o te tāpihoʻoraʻa, teie mai tō rāua parau tātarahia mai e Roanne Potoru, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Lucille Guichet. 안녕하세요. 저는 21살 가웨희라고 합니다. 서울에서 살고 있습니다. E hape iho ā ʻoe, vahine Korea teie, e ʻere roa atu ia. E pōtiʻi nō te fenua nei ʻo Kauehi Tuaiva, i tōna manuiaraʻa i te parau tūʻite bac, i faʻaoti ai ʻoia e faʻaea roa i taua fenua ra, nō te haʻapiʻi i te mau peu tumu. ʻUa ō roa ʻoia i roto i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa teitei, nō te tāpihoʻo e tāpiharaʻa, ʻa piti matahiti te ʻāfa i teie nei. I teie mahana, mea ʻōhie roa i te haere i niʻa i te tahua natireva, nō te reva atu e mātaʻitaʻi i te mau fenua atoʻa. I ʻō nei mea rahi tōʻu mau hoa, ʻoaʻoa roa vau i teie mau fārereiraʻa. I roto nā piahi 16,000 e vai nei i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻo Kauehi anaʻe te piahi nō Tahiti. Tē haʻapiʻi nei ʻoia i te reo Peretāne, e ʻere te mea ʻōhie i te haʻamataraʻa, i teie nei rā, ʻua mātau roa teie pōtiʻi nō te ʻoire nō Paea i teie huru oraraʻa. Mea taʻa ʻē te māʻa i ʻō nei, mea au roa nā rātou e faʻaʻohipa i te ʻōporo. E ʻere te mea ʻōhie nōʻu i te haʻamataraʻa, hōʻē matahiti faʻaʻoromaʻiraʻa, i teie nei rā ʻua mātau roa vau. I te hopeʻaraʻa o te ʻoire, tē faʻaroroʻohia nei te taʻi o te tōʻere i roto i te hōʻē fare tahua. ʻAita e maereraʻa, e fare haʻapiʻiraʻa ʻori Tahiti i reira, ʻo Gina Kim tei haʻamau i teie fare ʻa ono matahiti i teie nei, toru taime tōna ʻoriraʻa i te heiva i Toʻata. ʻUa faʻaroʻo vau e mea rahi roa te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻori vehi i ʻō nei, ʻaita rā te ʻori Tahiti. ʻUa putapū roa tōʻu manaʻo e haʻamau hoʻi hōʻē fare haʻapiʻiraʻa ʻori Tahiti. Mea faufaʻa roa nōʻu, nō tōʻu nūnaʻa, ʻia ʻite i te mau peu nō te fenua Tahiti. I teie mahana, 50 piahi ʻori nei nā muri iā Gina, tē faʻaineine nei rātou i te heiva i San Francisco, e tupu i te ʻāvaʻe ʻātete i muri nei. ʻIa ʻori anaʻe au, e au ra, e maitaʻi roa tōʻu feruriraʻa, ʻaita vau e tāuʻa faʻahou i tāʻu mau peʻapeʻa, ʻoaʻoa rahi tōʻu ʻia haʻapiʻi i te ʻori Tahiti. ʻUa riro te fenua Korea ʻApatoʻa ei fenua māʻiti rahihia i te mau piahi o te ao nei, inaha, tē vai ra e 500 fare haʻapiʻiraʻa teitei, te vāhi peʻapeʻa rā, tē faʻaruru nei teie fenua i te mau faʻahuehueraʻa o tō Korea ʻApatoʻerau, pinepine te māoʻa i tāna mau tūpita pō. Hier soir, c'était à propos de la Corée du Nord. Inapō nei, ʻua faʻahiti te mau veʻa i te parau nō te faʻatereraʻa o te hau Korea ʻApatoʻerau. ʻAita rā te huiraʻatira i tāuʻa rahi roa. ʻA hiʻo noa mai, mea rahi rātou i rāpae i teie pō. Tout le monde est dans la rue alors que ʻIa taime anaʻe hia, e hīmene ʻo Kauehi e tōna hoa nō te fenua Kazakhstan, e i teie pō, e haere rāua i te hōʻē vāhi hīmeneraʻa, e mau hīmene Korea anaʻe tā rāua e pehe atu. Pō maitaʻi nei, teie nei nau tamahine nō te fenua nei. ʻUa tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa nō tā tātou nei veʻa, hau rā tātou e taʻa ʻē roa atu ai teie mai te tumu parau faufaʻa e tāpeʻa mai. Inaha hoʻi, ʻati tiʻa aʻe te ao nei, tē porohia ra te mahana ʻavaʻava ʻore, mea fifi roa nō te feiā i mātau i te faʻaruʻe i te fenua nei, piri 50 i niʻa i te hānere o rātou, mai te 18 e tae atu i te 75 o te matahiti tē pupuhi ra te ʻavaʻava, e i tōna pae tē faʻaara ra te faʻatereraʻa nō te ea, e faʻanaho i te hōʻē ʻāvaʻe faʻaʻoreraʻa i te pupuhiraʻa ʻavaʻava, i te ʻāvaʻe nō Tiurai, mai te mahana mātāmua e tae roa atu i te hopeʻa o te ʻāvaʻe, nō ʻoutou ia e hinaʻaro ra, ʻa tāpapa atu ia. Terā hoa here mā, ʻua hope roa tā tātou veʻa nō teie pō nei, ananahi te poʻipoʻi te mau veʻa mātāmua i te ʻāfata rātio, haʻapaʻohia mai te reira e Corinne Tehitia rāua Ibrahim Ahmed Azi. Nō tātou, ananahi te pō, tātou fārerei faʻahou atu ai, ʻaita atu e poroʻiraʻa, vai noa te hau, te here, i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, māuruuru parahi, ʻia ora na. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa, i niʻa i te tahua natirara, Pōrīnetia Tahi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.